Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Приморск ақыҭан иҟалаз аԥжәара хҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Атәылахьчара аминистрраҿы иахыршьаалеит август мзазы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥгашьа алҵшәақәа. Сентиабр 4 рзы Аԥсны аҵара шықәс ҿыц иалагоит. Абжьаратә школқәа уи амш ишазыхиоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Приморск ақыҭан иҟалаз аԥжәара хҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит иахьа Гәдоуҭа. Ирылацәажәон аԥжәара ашьҭахь ақыҭаҿы икаҳаз абџьари аџьаԥҳани реизгара шымҩаԥысуеи, аԥхасҭа зауз анхацәа ацхыраара шырзыҟарҵои рызҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Приморсктәи абџьари аџьаԥҳани рыҵәахырҭаҿ аԥжәара аныҟала, иаразнак Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә комиссиа аԥиҵеит аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала. Уи напынҵас иаман иԥымжәаз аминақәеи ахқәеи реизгара, иара убасгьы аԥхасҭа зауз анхацәа ацхыраара рыҭара. Аԥыза-министр Беслан Барцыц акомиссиа аилатәара мҩаԥигахьан изныкымкәа, хаҭала даҭаахьан амашәыр ахьыҟалаз ақыҭа, анхацәа дырԥылахьан. Усҟан Беслан Барцыц аҩнқәа реиҭашьақәыргылара знапы ианыз аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит, ашәҟәқәа еиқәдыршәаанӡа аргыларатә усурақәа ирылагарц, избанзар ахьҭа ҟалаанӡа еиҭашьақәыргылатәын анхарҭақәа. Акомиссиа иахьатәи аилатәараҿы еихыршьаалон амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы арыцқьаратәи аргыларатәи усурақәа ахьынӡанаргахьоу. Аусура ҳалагеижьҭеи 20 мш ҵуеит, акомиссиа аус ауеит, аргылаҩцәа аус руеит, атәылахьчара аусбарҭа аганахьала иҟаҵоу аусқәа ыҟоуп. Аԥыхьа ҳаиԥылараан иазгәаҳҭеит ҳазлаго аусқәа, раԥхьаӡа иргыланы ижәдыруа ҽазнык еиҭасҳәар сҭахуп. Аахаз роуит ирацәаны ҳаԥсшьаҩцәагьы, раԥхьатәи амчыбжь ҳазҿыз убри акәын, аахаз зауз зегьы аԥсшьаҩцәа рҭыԥ рықәҵара, убригьы аус ҳалгахьеит. 6 миллионк инарзынаԥшуа инаҳхит аԥсшьаҩцәа Приморск ақыҭа иаҭаан иҟаз аахаз зауз рганахьала. 3 миллионк рҟынӡа цеит рыхәшәтәра, нас абри акомпенсациа ҳазырҳәо аахәра зауз аԥсшьаҩцәа зегьы рнапы нҵаны абырсҟаара аԥара рзоужьын. Уи адагьы, 2,7 миллион инареиҳаны амашьынақәа аԥхасҭа роуеит, аԥсшьаҩцәа рмашьынақәа. Абригьы зегьы ахәашәара ҳақәшәеит. Абригьы ижәдыруазар сҭахуп, зегьы абра сыбжьы заҳауа, аилатәара иалахәу ақыҭауаагьы ираҳар сҭахуп. 6 миллионк инареиҳаны иахьа абыржәтәи амш аҟынӡа аԥсшьаҩцәа рганахьала аԥара ныхуп. 400 000 инарыдҵаны ақыҭа нхаҩык игәабзиара аганахьалагьы аԥара ҳшьҭит Краснодарҟа, убра ахәшәтәырҭаҿы дрыдыркыларатәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Абас инеидҵаны зегьы угозар, 7 миллионк аргылара аус ада иахьа уажәраанӡа иныхуп. Абригьы ижәдыруазар сҭахуп. Абри аҳәынҭқарра ус имарианы аԥара аԥшаара цәыуадаҩуп, избанзар ари абиуџьет иарбаӡамызт, ари амашәыр ҟалеит, 42 ҩны хәыбуп. Акомиссиа аилатәараҿы атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа рхаҭарнакцәеи аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи ирҳәеит инарыгӡахьоу аусқәа ртәы. Ҳелотраст аусзуҩцәа макьана аус шыруагьы, анхацәа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Анхацәа рыҩнқәа рхыбра иаҿуп. Аԥыза-министр иҳәеит ахьҭақәа ҟалаанӡа аусурақәа зегьы рхыркәшара аҭахны ишыҟоу. Иазгәаҭатәуп аԥхасҭа зауз аҩнқәа реиҭашьақәыргылара иацу ахарџь зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахахьы ишаго. Даур Инаԥшьба, Нисфа Аршба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахьа еихыршьаалеит август азы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа алҵшәақәа. Аминистр Мираб Кьышьмариа архәҭақәа реиҳабацәа ирыдиҵеит алеишәа азҵаара иахылаԥшырц. Аилатәараҿы убасгьы иазааҭгылан Приморск ақыҭан абџьари аџьаԥҳани реизгара шымҩаԥысуа. Атәылахьчара аминистрраҿы есымза имҩаԥыргоит аихшьаалақәа, иарбан усурақәоу имҩаԥго, насгьы еиҳа аус зыдулатәу, мамзаргьы изхьымӡаз аилкааразы. Уахь хымԥада иаҵанакуеит аруаа разыҟаҵара аҩаӡара, арҵаратә материалтә база аҭагылазаашьа, иара убас Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны алеишәа зеиԥшроу. Атәылахьчара аминистр хада Кьышьмариа Мираб Борис-иԥа ҳадиҵоит. Иааҳҵаз шааҳҵаз, иахәҭоу ишахәҭоу ала иҳаиҳәоит, агьамза иҵегьы еиӷьны ҳаруаа атәылахьчара аминистрра рхы иҵегьы еиӷьны ишаадырԥшыша. Аилатәараҿы иара убас иазааҭгылан Приморск аџьаԥҳаныҵәахырҭаҿы иҟалаз аԥжәара. Владимир Ануа инаҵшьны иазгәеиҭеит, аԥжәара ашьҭахь аминистрра аусзуҩцәа абџьари аџьаԥҳани реизгара аус ҭакԥхықәра дула ишазнеиз. Уи аус аҟны зҽалызкааз Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала аҳамҭақәа ранашьахоит. Амза ҳазҭагылоу атәылахьчара аминистрра азыҳәан даара ауадаҩрақәа аман. Ишыжәдыруа еиԥш, аскладқәа руакгьы нас ҳцәыԥжәеит. Уи нас аилыргара иаҿуп, аилыргара апрокуратура хада, арпрокуратура хада изыхҟьаз нас иҳарҳәозар акәхап, аха убраҵәҟьагьы иазгәасҭарц сҭахуп ҳаруаа рхы бзианы ишаадырԥшыз. Иахьа ацәажәарақәа цоит, нас стрелковое оружие ҳәа изышьҭоу убри ирҭин, иаарган, егьин ҳәа, уи иашаӡам, уи зегьы еибгоуп, уи зегьы аҭыԥ ахь ииагоуп аҽаџьара, тоннала иуҳәозар, 300 тонна иреиҳаны убри еиқәырхоуп. Аилатәараҿы иазгәаҭан атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира иазку аныҳәа аҽалархәразы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырго. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәалсрыла дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз, аҳәынҭқарратә усзуҩ Руслан Кьышьмариа иҭаацәеи иҭынхацәеи. Руслан Ражден-иԥа еснагь ҳгәалашәараҿы даанхоит иҳараку аморалтә принципқәа ирықәныҟәоз, зыԥсадгьыл иапатриотыз уаҩык иаҳасабала. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа Леон иорден. Ҳара Руслан Ражден-иԥа илагала ахә ҳаракны иаҳшьоит аибашьра ашьҭахь ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи арҿиареи рус аҟны. Иара дыҟан Гал араион администрациа ахадас, анаҩс Аԥсны Ахада ҷыдалатәи ихаҭарнакс. Руслан Кьышьмариа иԥсра аԥсуа милаҭ зегьы рзы ицәыӡ дууп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адышшылараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Руслан Кьышьмариа иҭаацәа дрыдышшылеит. Руслан Кьышьмариа еснагь ҳгәалашәараҿы даанхоит апрофессионалра злаз, иҟәышыз аполитик, адепутат, аԥсадгьыл апатриот иаҳасабала ҳәа азгәаҭоуп Валери Кәарҷиа иҟаиҵаз адышшылараҿы. Сентиабр 4 рзы Аԥсны аҵара шықәс ҿыц иалагоит. Аҟәатәи абжьаратә школқәа уи амш ишазыхиоу еилылкаауан ҳкорреспондент Наала Чхьынџьариаԥҳа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵара шықәс иазыхиоуп уҳәар алшоит. Арҵаҩцәа ахәыҷқәа рааира иазыԥшуп. Уажәы акласстә уадақәа рҿы аилыргарақәа цоит, аҵыхәтәантәи арҿиарақәа мҩаԥыргоит. Аҵара аминистр абзоурала ахәбатәи, афбатәи аклассқәа рыҵаркуа ауадақәа рзы иааган апарта ҿыцқәа. Егьырҭ аклассқәа рҟны макьаназы ашкол иамаз ажәытәқәа ааныжьуп. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿақәа ихызго аҵаҩцәа 450-ҩык ҟалоит. Азыҟаҵаратә гәыԥ ахь ирзыԥшуп 50-ҩык ахәыҷқәа. Зынӡа иааизакны сынтәатәи аҵара шықәсазы 800-к аҵаҩцәа аднакылоит ари ашкол. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ҳара еиҿаҳкааит ԥшь-класск, ԥшь-класск еихшаны иҳаман, ҩыџьа рыла сынтәа иаҳа еиҳаны иҳамоуп. Ҵыԥх ҳара иҳалшазар аклассқәа рҿы иаҳа имаҷны рыртәара, акласс уадақәа ахьаҳзымхо азыҳәан, арҭ аклассқәа иҵегьы ҳадаҳкылар ҟалон аҵаҩцәа, аха акласс уадақәа уажәазын иахьаҳзымхо азыҳәан уа ҳҽаанаҳкылеит. Актәи ашкол аҵаҩцәа аҵара зларҵаша ашәҟәқәа рылагьы иақәыршәоуп. Ааигәа ироуеит 600 инарыцны Аԥсны иҭрыжьуа арҵагатә шәҟәқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит актәи, ахәбатәи, афбатәи, ажәбатәи аклассқәа рзы иаагоу аԥсуа литературеи абызшәеи, аурыс бызшәеи амаҭәарқәа рзы ашәҟәқәа. Иаарласны ироураны иҟоуп аԥсабареи аурыс бызшәеи ирызку аиҵбыратәи аклассқәа рзыҳәан ашәҟәқәа. Иара убасгьы ашкол ахатә харџьала ауадақәак рҿы арҽеирақәа мҩаԥган. Ахԥатәи аихагылаҿы иҟоу ауадақәа рҿы адашьмақәа рыцқьаны иршәит. Уажәазы иаанхаз ашкол иаиуз апартақәа рыҩнагалара ауп. Иҳәатәуп иара убасгьы аҵаҩцәа доусу ашколтә форма ныҟәгара шрыхәҭоу. Уи аганахьалагьы актәи абжьаратә школ аҟны уадаҩра ҳәа акагьы ыҟам. Ашколтә форма ҳара аҵаҩцәа ануҳажьуазгьы, аҭаацәара еизара ҟаҵаны, класс цыԥхьаӡа, ашколтә форма хымԥада ахәыҷқәа ишыршәырҵаша рылаҳәан, акьаҿ шкәакәа, аеҵәа сарафан, мамзаргьы аиубка, абас, нас ҳара иҳамоуп ҳхатәы емблема, актәи ашкол аҵаҩцәа шракәу атәы зҳәо, уигьы хымԥада раԥхьа иарҭоит. Владимир Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟынгьы аҵыхәтәантәи арҽеирақәа мҩаԥыргоит. Аҵаҩцәа рҭаацәа рыцырхырааны акласстә уадақәа дырхиоит, икнарҳауеит аԥардақәа, ашкол аԥенџьырқәа дрыцқьоит. Амала апартақәа рганахьала макьаназы аусқәа ӡбам. Аха аҵара аминистр ашкол анапхгара ақәдыргәыӷт иаарласны азҵаара аҭыԥ ишықәҵахо. Сынтәа афбатәи ашкол иаднакыло ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 125-ҩык ыҟоуп. Шықәсык аԥхьа актәи аклассқәа рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, сынтәа хә-класск ҟалоит. Ҳара ҳашкол убас иҟоуп аурыси аԥсуа секторқәа рыла. Аԥсуа сектор аҟны иахьа 34-ҩык ыҟоуп. ҩ-класск иаҳшеит, избанзар иаҳа еиӷьуп, 24-ҩык рацәаҩуп. Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп. Зегь рмаҭәарқәа ҟаны. Уажә иахьа рҵаҩык даҳҭахуп ҳәа уаҩы аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Афбатәи аԥсуа-аурыс школ аҿы сынтәа аҵара рҵалоит 690-ҩык аҵаҩцәа. Ари ахыԥхьаӡара ашкол азы даара иҳаракуп. Уи аҩыза ахыԥхьаӡара ҟамлацызт рҳәоит арҵаҩцәа. Ашкол зынӡа 550-ҩык рҭыԥ амоуп, арҵагатә шәҟәқәа рылагьы ашкол еиқәыршәоуп. Сынтәа ироуеит 120 шәҟәы инареиҳаны. Иҳәатәуп ашкол аҩныҵҟатәи аҭӡамцқәа рҭагылазаашьа шҽеим, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу. Иаарласны уи аус нап аркхап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит ашкол аиҳабыра. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион абжьаратә школқәа аҵара шықәс ҿыц ишазыхиоу атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Сынтәа, ишдыру еиԥш, ҳреспубликаҿы аҵара шықәс иалагоит сентиабр 4 рзы, аха уажәнатә ашколқәа рҟны август 20 рзы аусурахь иҭыҵыз арҵаҩцәа реиԥш уаҩы ибоит аҵаҩцәагьы, еиҳарак раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызго актәи аклассаа. Хьазы иҟоуп 391-ҩык. Урҭ рахьынтәи аԥсуа секторқәа рҿы, аԥсуа ҟәшақәа рҿы аҵара ахьы инеиуеит 271-ҩык, 110-ҩык аурыс ҟәшақәа рҿы инеиуеит. Сынтәа араион аҟны шьаҭанкыла аремонт рызура нап аркуп ҩ-школк, иара убас ирыгу-ирыбзоу ҟарҵоит аспорт залқәа маҷымкәа. Иааидкыланы 29 школ ыҟоуп. Акы ихарҭәаам абжьаратә школ, уи Аџьырхәатәи ашкол ауп. Лыхнытәи абжьаратә школи ахԥатәи абжьаратә школи рҿы сентиабр 4 рзы рышколқәа рҿы аҵаҩцәа рыдыркылартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, уаҟа имҩаԥысуеит мҽхакы ҭбаала аргыларақәа. Лыхнытәи абжьаратә школ ахәыҷқәа зегьы ишеицу рҵаҩцәеи дареи аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп ақыҭсовет ахыбраҿы. Уаҟа ухьынӡахәаԥшуа, аҭагылазаашьагьы хар амамкәа иҟоуп, ркабинетқәа ыҟоуп, ицқьоуп, акык-ҩбак рҽеирақәак аҭахызаргьы, уигьы ацхыраара ҟаҵан ақыҭа ахадарала. Ахԥатәи ашколгьы шеизаку рҵаҩцәеи дареи аҩбатәи ашкол аҿы аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Арҽеирақәа ҟаҵоуп, еиҳараӡак аспортзалқәа Бамборатәи ашкол аҿы, Аацытәи ашкол аҿы, Бӷархықәтәигьы иалгоит абас хәыҷқәа, аспортзалқәа еиҳараӡак. Араион аҵара аҟәша аиҳабы далацәажәеит иара убас сынтәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рырҵаҩцәа рганахьала ирызцәырҵуа апроблемақәа ртәгьы. Амаҭәарқәа, ҳәарада, рызҵаатәы есымша иарбанзаалак аамҭазаалак иҵарны иқәгылан. Иахьагьы уи маҷ-маҷ ҽеиҭақәыркрак ҟалозаргьы, инагӡаны иӡбаӡам уи апроблема, иаанхоит аматематика азҵаара, афизика азҵаара, қҭыԥқәак рҿы аурыс бызшәеи алитературеи рызҵаара. Агәыӷра ҳамоуп ҳазҭало аҵара шықәс ҟалап ҳәа адырра ҵаулақәа ирышықәсны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи рзы Москватәи адунеитә литература афольклор аҟәша аиҳабы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Владимир Кляус алекциа даԥхьеит иахьа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Владимир Кляус аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи рзы афольклор азҵаарақәа ирызкны имҩаԥигаз алекциа агуманитартә ҭҵаарадыррақәа ирызҿлымҳау рзы дырра рҳагоуп. Иҟоуп ахырхарҭақәа, ҳара абри, ишԥасҳәари, зынӡаскгьы аспециалистцәа ахьҳамам. Уи агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рҿоума, уи иԥсабаратәу аҭҵаарадыррақәа рҿоума? Убри аҟынтәи 2015 шықәса раахыс ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳамчқәа рыла, ҳаҩныҵҟатәи ҳҵарауаа рыла, насгьы анҭыҵтәи аҵарауаа рыла абарҭ алекциақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Убри атрадициа ацҵароуп иахьагьы, иахьатәи алекциақәагьы хықәкыс ирымоу. Владимир Кляус Москватәи адунеитә литература аинститут аҿы афольклор аҟәша деиҳабуп. Убри аҟынтә иара имҩаԥигаз алекциа иалагӡан инарҵаулан дазааҭгылеит ҳаамҭазтәи афольклори афольклористикеи рызҵаарақәа. Уи зегь ҳәарада хәарҭара ду злоу акы акәны иҟоуп аҭҵаарадырра знапы алаку рзы. Илекциақәа зызку убриоуп, ҳҿарацәа, ҳаспирантцәа зегьы ирзымхо, ирҭаху, зыда ԥсыхәа ыҟам азҵаарақәа. Иаҳҳәап, атекстологиатә зҵаарақәа афольклор ҭҵаараҿы, егьи антропологиа иазку апроблемақәа рганахьала, иаҳҳәап, визуальная антропологиа ҳәа изышьҭоу, еиуеиԥшым атрадициақәа, аритуалқәа. Аҵарауаҩ имҩаԥигаз алекциа еиуеиԥшым атемақәа рыла ишьақәгылан. Урҭ зегьы афольклор акәын изыдҳәалаз. Иҳәеит хаҭала дызлахәыз аекспедициақәа ирылҵшәаны еизигаз, насгьы алкаа зыҟаиҵаз аматериалқәа шмаҷым. Владимир Клиаус илекциа алагамҭазы инарҭбаан дазааҭгылеит Китай аҳәынҭқарраҿы Урыстәылатәи афольклор шцәырҵыз. Алекциа иазыӡырҩуаз ирҳәеит аҵарауаҩ дызлацәажәоз атема азҿлымҳара ду шарҭаз. Иҿыцу еснагь аинтерес аҵоуп, ихароу еснагь аинтерес аҵоуп, иузымдыруа, иҭҵаам, уара узы имаӡоу. Сара хаҭала иахьатәи алекциа иснардырыз акоуп, абри ажәлар рҭыԥ рыԥсахыргьы, ркультура шьҭкааны ирго. Иахьа зыӡбахә ҳаиҳәо аурысцәа рыдгьыл иахыганы даҽа ҭыԥк аҿы иахьнеизгьы ркультура еиқәдырхеит, уи иахьа иаҳбеит. Еиқәдырхеит адагьы идырбеион, даҽа жәларқәаки дареи еилаӡҩон, ихаибарҭәаауан. Ҳара иарбанзаалакгьы абас еиԥш иҟоу аҭҵаамҭақәа, аацҳарақәа, аҭҵаарадырратә аацҳарақәа ҳхазы акрылаҳкаауазароуп иахьа, ус еиԥш алкаақәа ааҳҵартә еиԥш алшара ҳаман. Владимир Клиаус имҩаԥигаз алекциа актәи ахәҭа иахьа ихыркәшан, анаҩстәи алекциа даԥхьалоит цәыббра 5 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны аԥырхагаз ауз анхамҩақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Гәдоуҭатәи акалмаҳа ааӡарҭақәа руак. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥан иҟан ҳкорреспондентцәа. Август 30 шарԥазы иҟалаз ақәоура иахҟьаны иҿыбгаз абахә аҟнытә иалеиз ахаҳә мҿыхә иааннакылеит абри акалмаҳа ааӡарҭа ашҟа иааиуаз аӡиас. Убри иахҟьаны минуҭқәак рыла аԥсыӡ ахьырааӡоз иҭачаԥаны иҟаҵаз аӡҭарчқәа ҭабеит. Иаразнак ауааԥсыра аӡыршьҭра арыцқьара ишалагазгьы, аилак акалмаҳа аҟны ирааӡоз аԥсыӡ маҷымкәа иԥсит. Абрантә 500-ҟа метра бжьоуп. Абри Оҭҳарантә амҩа абрахь аҩада ицо убрантә ақәыршҩы иланаганы ирацәаны ахаҳә хԥаҟа-ԥшьбаҟа КамАЗ аканал илҭаан, аграм аӡы маиуа иакит. Нас агәылацәагьы абра, нас ателефонқәа рыла ҳазегь ҳаизеит. Иҟаз аттаҳәа напыла, махәҿыла, лопаткала излауала аӡы дәықәырҵаанӡа сааҭ бжак аҟара ҳадхалт. Иазгәаҭатәуп еиҳарак аԥха зҭаз ауз макьана зыҭира аҟынӡа изымҳац акалмаҳа ссақәа шракәу. Шамахамзар, урҭ реиҳарак ҭахеит. Ааха аиуеит иара убас аԥсыӡ дуқәа зҭаз аӡҭарчгьы. В основном абри асса иаҳааӡоз зегьы нҵәеит. 250 нызқь рҿынӡа асса ҳцәыԥсит. Нас ажыцәқәа, аҳәара цәгьоуп, уи точно, аӡы хәашьуп, ижәбоит изеиԥшроу. Ҩба-хԥаҟа тонна ҳцәыԥсит, точно. Убжьы ҳа излаҳбало ирацәаны иҭаҳгеит. Иҳацҳақәазгьы раҳҭ изаҳаи уаҳа иабоуго уажәы. Ну, даҽа 40-ҟа нызқь анцәа иџьшьоуп, аӡы ҭахан, асса ҳцәаанхеит, 40-ҟа, 45-ҟа нызқь рҿынӡа иауп. Егьырҭгьы, нас, абжак аҟара, бжеиҳарак аҟара аанхазароуп ҳазхьӡаз. Убас агәрагара ҳамоуп. Амш цәгьа иахҟьаны аӡы ахьыхәашьу аҟнытә макьана иуадаҩуп иҟалаз аԥхасҭа ашьақәыргылара. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба идҵала иаразнак ахҭыс ахьыҟало аҭыԥ ахь инеит аспециалистцәа. Урҭ ргәаанагарала анхамҩа ааха ӷәӷәа аҭоуп. Иҟалон уи еиҳахаргьы аҭыԥантәи анхацәа иаразнак аӡыршьҭра рыцқьара иаламгазҭгьы, иҳәеит анаплак аиҳабы Заур Еныкь. Иахьазы атехника ахархәарала аӡыршьҭра рыцқьоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аладатәи Ешыра ақыҭан инхоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Володиа Маҳҭы-иԥа Сангәлиа. 1992-93-тәи ашықәсқәа рзы иара иқәра шыҟазгьы, илшоз ала Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рзыҟаиҵон. Сара сзыхьӡазу исҭаху Сангәлиа Володиа Маҳҭы-иԥа. Убри ҳадгылан, дҳазцеит. Афатә аҟаны, егьи аҟаны абарҭ зегьы иныҟәигон. Аха ихы ҭины ахәыҷқәа ахьтәоу афатә рызнагатәми, убри зегьы ихы ҭины, убра днеины афатәқәа рыҭан, убра днеины зегьы абас далсын даауан. Убри ауаҩ Аԥсны иззымдыруа ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Аԥсны аиҳабыра рықәҵарала, сентиабр 1 Кәырбан ныҳәа иамшуп. Ахәашаҽны ареспубликаҿы ԥсшьара мшуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Мшыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла 23 градус, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит ихьшәашәоу аҳауа еиҿагылара. Уи иахҟьаны ақәа леилоит адыд мацәыс ацны. Анаҩс акыр ҵх леиргьы алшоит. Аԥша изадоуп, секундк ала аласра 13-15 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, амҽыша аҽны ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Еибӷа уахынла 15, ҽынла 20 градус, Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 18 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 15, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 19, ҽынла 24 градус, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 24 градус, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 25 градус, Пицунда уахынла 19, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа аԥшьаша зеиԥшрахо. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.